Karbi Anglong di masa rat kedok ya pak rat konstitusi Fransi itu puluni konstituensi himpen kardom pajero kardom masih nil itu media tekno ke bang nangko kalam ke bang ke lahen lo patuwe baji kre hini apor dak center branch angkang madang de central area nil tum APSLC office lahen lo lanon nil tum press meet itu anu labang so hemen lo la BGP klembang atum atau baru baji apor nil tum office lo latum kicu kijun pen kangri kangkrang pen amat labang so office tidak ada la pen ke la supen anta kalilang nilitum APSLC constituency committee along organizing secretary Monsing TM anta ada hem dam pen secretary abdam la pen batai si kidam chot kalilang batai ini bagi si le kai kai aporanta ahem alu dam provinsi konalo Monsing tiket alang li hello lapuson si alang litum jakong provinsi kiri dam ahem lekor pensi. Kasi ladang demokrasi along ni pulutang te lapuson kaceter ceha pulutang te koson si demokrasi labangso kepaman unpo. Lasi nili kado phanta chuning rilo lahen lo nang litum kelang anarada tum hansi tame BJP ladak puluni konstituensi along ke klaim ke dam tum abang ke ot kupima ke chok cema la so bang ke nang litum ke labangso media kelang arada tum le nang litum insai non lasi lahen lo nili puluni nilitum puluni konstituensi penki puji bangke alang litum jong si lapuson komane phan ke ther ke hap elitum APSLC office jong si pribom lang pulang te lasad daito ke komane jong si lasong bong reng sodak komane aphan jong si pini videt pulang te alang litum adaito che en nang ji lapen aron pening sai vek nang ji aron bening sai vek nang ji alang litu non yung si klembom lang pulong te jakong pen klembom lang pulo tangte nili kumabang te dak lo lapuson aron lang no bang ke nang litu tonon kali pulo tangte ladake nang litu maphan BJP party bang ke lake chok je pu bang ke non tarik ing koira roka bang ke nang litum labang so kang sai bang ke nang litum longpo diploma pulang te dak demokrasi along ri putang dele elitum ko anma kace bayun ko anma elitum kace thanun kace mumun hala bang so ajak kong anu tin labang so butar ajak kong tum bang ke kumara pansi penisen abang pukang wai tima hala so butar right tum si kang wai sila so long bang ke nang litum aku dia hin tes kami nang kaci lapen ke non ke bangji nong ve pen tang lok penap an sitame nilitum karjulong ateng pulutang te latum ke gari pen dam tur po komane phan tame lapuson kacing trin dotang lo lapen ke komane atum han kacing trin ateng pen jongsi komane phan areng hu ke pas so pulutang te halaswa so abang pu atuma phan ke nilitum hin pen sitame langding de det nang po aron ateng pen abang ke nitum sitame labang so abang pu pan ke sai pon vet nang ko sigato we panda chuni panda lapen ke nilitum APSLC ladak puluni aro tumang ke nilitum ke pachini manang te litum kathar sar abang ke elitum khei gerai thom je pan bangsi labang so 6 do lajak ko ngateng pen lapen ke Indian Constitution ng Article 244A alabang so autonomous state pan silitum ke rada pan ke chithan chimum puludang te ladak ke demokrasi aro nateng lo niltum chingki je than ke lapen ke labang so ahok pe dalam ke thana posi pini jai ka thara pan ke pahai nang po busi puluni constituency rada tumbang ke kaddo we rata tum ta chituk pak lo labang so chituk pak penalang litum theklong lo jakong thur the pulang te labang so dima bang ke jok je lo pu bidi labang so bidi ke enlo puludang te alang litum ke lake ke bang jarnia bang ke puluni constituency pena bang ke chok chidera posi rat tum kang sai ji same lapen ke angkang pi elitum Karbi Anglong lapen di maso West Karbi Anglong sitame BJP party bang ke nona bang ke latum bang ke ek nayo ketobat de hala bang so party pusi nona bang ke chini lo posi elitum ke bang ji tarik ko rastroka farman bang so bang ku liga bang ke elitum APSLC a candidate joining tiga thara fansi elitum jok lak nang po lapen puluni constituency ta jok wek po alang di fansi ni tum pahai pon wek po pusi kadok we rat same pini ong dong rat same lapuson si aning cerot dolo lapen ke non jong si alang litum
pinong we pen penabang bong lapen ke jokar ni lapuson hanggama kuribom pulong te labake nil tum cha chichak ding delo aron pening sai wek nang po aron pen ot wek nang pol an pinil tum ning sam selo lanjok te telam tuwe ang tong akan dakalong kena karlong lo ini bani ang open arang sadak ko ahap makalim kalam la sola mabang pamohet nilis kami ang tong pan kollo lang di kol biji pulo melom so pen kollo la sobang lang li long kun kol le lide sita inut bahani pen bang so kar julong ateng pundang te ang tong man sita me dok moka pen bang boma hut ladak puloni RSS office thengno kubon ni likar julong ateng pundang te la alang li phan gari pen pasung tu kemat achithok ke prek kubon ingke prek lo alang le phan ke kether ke hap puloni constituency bangri nang le election of campaign ri bosi kether ke hap polodang te non BJP labang so ke claim ke dam ke rada tumbang ke ing signon non BJP atum ke claim ke dam jakong tu tabang ke ili tuman lidar pan ke ili tum pan ke ter ke hat hello lapen ke prang sitame pini pinapang bong sitame lapen ke joker ni sitame la posona sai ke claim ke deji pubang ke ili tum mang hunang nilo lasi anutin sitame litum labuson rada pan ke than ke mek lapen ke than ke moma bang ke donang po ili tum kaciri mek donang po lapen ke labang so kaciri mek pen si cepat jok nang po ili tum ke bang ji taring ko ra troka parmana bang ke ili tum JI kathar madang te ili tum asem bola bangke KCR jan long good jok mi pensi ili tum pahai pon pam menang popusi neli him ben kadog vera tham me chuning ripon lapen ke nili isi pachini kangtung ladake MLA Dorsing Ronghang di Haura Kha eleven ke lapen ke IEM bangke Kangbra Kiling lapen ke a candidate bangke Singhason Homosti IEM lo alangli non Amor Singh Tisosi candidate lo lapen alangli tumphan bangke thoma phanta nili ki puji bu bangke lahen lo nangli tum nonamat laposon ke ther ke hap asaya bangke claim cleara democracy arona teng pen le claim tha pusi nili alangli tumphan chuning ripon madang te pachini pon lasi jongsi nangli tum worker saphan lapuson che control tre pulong te nangli tum ke lapuson democracy pen labang so elected nang kangwai bang ke labang ke rada tum ke chok che dedlo pusin ni him pen ke nangli tum han jong tu lapen ke nangli tum lapuson kang tang kang sak pen lapuson asai ke pak lema bang ke nangli tum bidilo ma banang ne nangli tum tong order ke pipen tong paklem toiluma laso bang ke dili nangli tum phan arju bonang kok lasi nangli tum labang so reply bang ke neli tum hanang piwek tha nang pipe bulong te neli tum ta labang so ning bang king sam sideji lasi nangli tum prap jin pen la neli nang karju a reply bang ke nang piwek tha pusi neli nangli tum phan kuning te nali tampen pini dek ko bayar to na som pi ma hap pi ma lapuson steba bangke elitum sidame demokrasi labang so ron of han bangke elitum election of pora bangke ado we sidame redilo lapen BJP ka claim lo Congress ta claim lo lapen PSLC ta claim lo demokrasi ron ateng pen lapen ke code of conduct election code of conduct ala bang so ron model code of conduct ron ateng pen elitum election of pora claim nang popsi pasi nona bangke labang so model code of conduct sistame BJP atau manggil abang so ron stamer kandidat lo piniar ni bangke. Rasini itu ma bangke puluni konstituensi aru itu ma bangke alang itu ma phan ni tum FIR kiti phantame cingki than lo cingwai lo lapen FIR ta non melom so peno ten itu ada khana lo dampo lapen DC office song kadampo la so FIR bangke to we office ki pri lapen ke kumane ke ther ke hap lapen angtong phan sitame kumane BJP atum ingke pontek la so lai hui aron lang no ke claim sai lang no ke claim bangke justice ke long japan kang sa japan bangke bangana bangku bangke lam hoi ki kon kalam de lada ka bangke ni litum non si retarli bom lang lada ka retarli pon long lo pulang te lang sin itu bangke man phan nong si ponjima alang itu ma phane paya ni ma so sa bangke alang itu phan pachi alang itu phan nong si itu la konstituensi organizing secretary lo alang li hem
asor apang hem dam pen ti kurung dam laso puthak alang di hin pen ti patang di pang ini pon ko ini na Lo, di ham kebang baro baji. Seperti itu. Ajo baro baji apa sih? Kalau tapi nilita, mah hak lo, mana hem cek lo, mana bang koi do, amunit atau masih nang aju lo, na lo inti ke pulau mat oh bang bilang ke hem apa setan lo, masih kopinya kan manang di tumlaan dem apa kebang. Baro baji apol silang lo baro baji sepin kam lo baro baji anak dan kira ini akan silat dengan abe pesin aku ini asa o di tanlam di ini tan jitu nang tanik dak cok sepuluh ama jasta si tan pamikan nedela mising hai hai tabiri pesin aku kan dalang litum ke bang thu resim cewan ama silalang tumbang ke pujing ki si tan penตอนนั้นลิซ่าลูเป็นนักก็ผมมาละลังดิจงบางกระดำจุยล้ออากูละสแกนแค่บางบางสิ่งที่ผ่านบางนักเพลย์บอบอาลัมบางแค่12 44สอบพอแค่บางแค่บางพอบางแค่การที่ทัศน์บางแค่การที่พอ kupine resim cewan malang itu อามาละสแกนแค่บางพอดบางแค่บางพอบอามาซีนี่ผ่านนังแคลนี่จะบางทางในย้ายเก็บลูกสองมือซ้อนลูกเอกดำเอ็มางอันตะกิริกลูกลานกับเพลินนอนพูดแต่เนี่ยโอเคเคลมนี่แหละแล้วเสร็จแล้วพอซ้อนก็จะเพลก็จะหาบางแค่ปีนี้กันบางแค่อาวิเดียนั่งพูอาทิตย์นี้ก็สวารลูกเป็นนักมาติดแล้วสิ nang li abang pu tumpan cini ma ke bang abang pu tumpan เก็บบางบางพูบางแค่แล้วเรานี่ต้องสอบถ้าอีกตัวเราเป็นสาวอินจริงๆมันเนี่ยเป็นนับเป็นนางตุ้มชิปาจุดลุดมานั่งหนึ่งแค่มาแต่ชิปาผูกพลัดมานั่งหนึ่งแค่ก็สินั่งพูดเลยฮะแล้วชิปาสู้ลูกที่ตานั่งหนึ่งหางล้อชิปังสามจุดต่างกันเรานั่งพิริริก็สินั่งพูดเลยฮะแล้วสิเป็นนับนั่งตุ้มบางหิมีผ่านนั่งปัจเจรอบจอมสิสารีลิล่องนั่งซับจีบุญติ๊กนั่งซับสินั่งพูดกัน ten ni litum karju long ateng te nupak nuke ga resim cewan tu ahok ma hala nili to masor he hal sing alang li phan non ni alang chi pulam le he ni neng jang ji ong man ni li ni ik phanang thur wa choi ta ve gam san nang ilok nupak chu bon thi tum tractor long se pan kok api bang ako chi an nang jok se otan aman ni bang e phiri ra lo man la sar im bang ke hol jun kijun kang ri pen mati di ni padok piglo ni lam sam pen lok se than son kan di son kan di aja se ta ner lo son se than ching ki ma se chok che ma khala ka che phota nang li pen jung jung kali ka che pho nang tum hala sem son pen se che pho lam pon nang li jung jung ke ni li han jong on di pu ra ka che ma se chok che ma la son se insai nang non son di pen ni lo yat le ama se la sa im bang ke hem patu joy lo po hem situ pun ni kumat cok man di jakan ansi ni di alsar lu kena ke poteran taja kanu abjak dan lana kan cok amat ku antong ke dulu ni aku nanti ceplot ni masih bang ajat kan bang ang kiri ri mane ruling apulu ni pini masih nang kiri ri masih nang kitang masih ni ajak iding apa non ta ceperi oh non ta ajo presmit donang masih do kok lo sita la pini pena bang ke la sona chingku na de terra kar jan ku chi honra mane la son an bang ke nang thel nang hab nang ni lok si choneng ru pon lo lang ri kun phanta ni hen pen choneng ri bang ke a the hodai si da ku chi tong na ku di ke bang ke da ke an li ta isi ber lo rong ber rong thak di asikar bi jan chin sora ni li phanta son pini pen nang thel ke der ji phan si choneng ri le Sampai solam puncak ke mungkin itu ada kalau mau ini kan talang li ini hinten lapuson ke thana bang ke ada ke kecok cipin lo aju jiru lo apa baru baji apa matai si dam lo
lapen baji si jokai kaya por batai si hem dam pen monsing tivan kiri dam men pen hem du thor pulu tangte labang ke chok chipik lo poluma pulu tangte alang litum la sonse aning ke matha tailo alang li phan ke hoitu apran and deji attempt to murder hala so phansi alang litum ke matha do tanglo tailo le lasi alang litum la pusona kam ke claim abang ke nilitum pen ke condemn lo la pen ke nilitum prap jin pen la so alang litum aphan la non sari mingti la pen harsing ti la pen ke kapre ka tum phan no pak ot pon tan pen si la puson ke ther ke habdam pul dang te la bang ke attempt to murder lo la bang so rona bang ke justice long de ke bang te la pen sari mingti note employee samune sakuri choklem babang phu polutang te alangli politics non BJP party long chi jokdum thorpen alangli inti hem hem along jiro por baji sia por ke dam pu bang kelake ot lang no big lo pusin elitum poloni consequence hin pen bang ke condemn lo la pusona ron lang no ke claim ver ja porchi la bang so alangli tuma phana bang ke non FIR pipo la pen aron insai se tege bang ke neli tuma bang ke ton telo pusi nangli tum kat togo era ta thengno la pen media thengno sistame neli tum pen poloni consequence hin pen bang ke pachini ponlo jongsi none prang jongsi labang so press meeting ne ini det pen ke ther ke hap dolang polodang te alangli tuma phan ke koson bari tum dang sai lasi rada tum nangli tum pini media ke lang akorte injira tum anda lang non lapen ke pini labang so poloni constituency long dorsing rong hang MLA lapen ke BJP IEM kangbra kiling lapen ke non BJP candidate Omor Singh Tiso nangli tum nonamat prap jin pen labosona bang phua pua tuma phan nangli tum tong ke toiloma madang te nangli tum tong labang so hukum kipilo labang so bang kena junang kokpo prap jin pen labang so reply bang na pisrak na pola pen labang so press meet pidet pen ba jong si kumane aphan ke ther ke hap dolang polong te nangli tum prap jin pen labang so sailang no laboson jakong thur pulu da bang ke nangli tum ting ton non nangli tum rat nangli tum workers tum thanang ko sin eli tum media atheng no hin me kado verat phan pachini pon